à la Maison Blanche. Parce que c'était un acteur de cinéma. Moi, je suis un domaine d'homme. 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 Se eu não quero dar uma olhada, eu vou dar uma olhada. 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 Eu vou dar Monsieur Bassal no dapito de Monsieur Amudo. Se jindiya be yidi lanni be setta aduna ala ay wunda be mino ta golle amene bane on da golle den don golle do no satti ran ne dar ne lan nokko ko kess a joni hebi ke telenda ko sipa wana hondun ni a don garay ko ko ronda gol e ha baa Musa la wonne ngenta fi tik tik Mogolata, se pobreza tal tal e Mogolata, bem mais daí que certa. Como é que é com Majer,